Tüoka mampente yongwane jinyipu tape minute khonta me mamyangpu mei je ongleng monyo shushao tang me mampente, mampen nang yongwane tüomei. Jelepu, Aoleang Monyu meiyongpu, meinyao, topu hao lekaji, Konyak nyangnyu, yongkong yinyu mo, monyao yongpu, phei menyu yongnyu yapte tepeng, jelepu la yemong yepe, penye, English ngao me happy tepa te joy, tepa te la ipang menlong, mangao pe sang nge long menye, Happy Aoleang! Happy Aoleang! Happy Aoleang! Tepa yang samam nangpu, jinyipu. Jatolong nepe nyüopu mo. Aoleang Monyu celebration tang ma. Chairperson Namledong, hayang samba nyipe. Hai milai. President, Students Union, Monyakshu. Organize, Language Office Bearers, Monyakshu Students Union. Council Chairman EG, Head, Council Member lin ishi rauja. Apamo, nam meiyang ze KNSK. Ija, Aoleang Monyu. Langba organizer, highest, yang jamban we. President, Citizen, Monyakshu, i jao da office bearers, am su jarung. Bye, Mumbai, Post Commander, AR. Tüophei Konyak Aoleang Shu nunong. Most the respected our boss commander here. Today, you are part of Monyakshu village. बहुत बहुत खुशी का बात है, and you are attending an homage. Aoleang Chairman, i ji Aoleang Monyakshu, town member, headquarter member, council member, Monyakshu jang yang be panga ong kayang samba nyipe, Chairman i ji, Minchang li member, council member, wai mele public nyau jao dok kai na dong, jang yang be, iya ba bai mu sa ka na jo, yang jong kai ba nyipe, President NDPP Monyakshu Town, headquarter member, i ji Aoleang party office bearer, su nunong, Pastor i ji, Associate Pastor tüo nyi i ji Aoleang. Pumai nong ma ba. Yong wa nong yong ba na ji, yong wa nong miss mai mo dang ma. Aoleang shu ja long, me yong ba nyi me. VG officers, pai mla da Aoleang se bai den Monyakshu chang yang ma ba shu na long. Nam mo, nam ngi yang sam ba nyi me. Pai me KNSK. To me nyang di dancing group, pai me dai. Party dancing group. Aoleang lai mung sa me nyau dang ma. Chin o bia se ka mo. Ka me jo u bai la bai na long. Pe ni, la le me nam de me yong bai me. Mu me ngao kai dai be. Abai me dai jang ka. Pe ni mu la i be nong. Ipu ba ki me tao bo. History me tao bo. Our tradition. Our culture. Iba nao dong. Ipu ba mu u sala. Ipu ba tao bo mu. Ipu ba tao bo yai sepai. Ipu ba ju me tao bo. Ma pa ngao niang. Konyak ka yao e. Apa Konyak chan yao e. Mu jai me no ba. Ye pa lo yong wan ba. Jai de ba. Monyakshu jang yao. Yo ka liang ji. Adak dak ba. Mamla ye ba le da abai nyai me le da Konyak ka me ang na me. Benye Monyakshu jang yao. Embe sang de ye be le ye do bang. Yo wan da mai, pai me le da ye da ka me yong ba ni me. Hinang. Ji yi da. Nam nga dong. Nga nga yu de dai, elai ko. Chung, ni de dai. Emily elai kong ko. Tai. assembly kuna. Pete, mengnyak sing sha, mengnyak sing citizen sha, hinang, Konyak Aoliang, mu yao de ijai de, pengkao de ijai de, mengnyak sing de ijai de, pete MLA de jai de no. Pengi injai, cholong kobo, tai, mu yao me mela ye dong, mengnyak sing me mela ye dong, pengkao me mela ye dong, pengi long same sam mang ma bo. Pai me de same family ma bo. Aoliang, happy salami de abang yuak te ni be. Jini, Ngaoliang, attack po, highest honor, munyang. Festival da, Konyak pai, aodao mengnyak sing sha. Foreign country nangkao, live India nangkao, ele jing le dai, live Dimapur, Kohima mo nangkao. Mengnyak sing sha pendela yi nang be, de ngao shong dai. Mrs. Pendela yi ni be, de ngao shong dai, number tap jung sam mang dai. Aba yakao. Ta, hinang, the significance of mamba Aoliang ji ju de dai, alam si bungi bi khai dai lang nang nak dong, penya hai. Apa mu mana, ni lam si mana, ibu iba, hinang. Hao bai nang bai lai jingi, jai bai nang bai lai jingi, yituk yim bai bai lai jingi, im bai hi bai lai jingi. Jungi ya dong, ni sa lang, ni ya lang le bi dong. Pai ma apa mu ma, tai mam di jini ma ma khiang aja. Ni de bu la ko ma nyang le dong be, nam di ya. Te la ma le dong be, ele di le hu ya be le dong be. Chang li yuang li le dong be, mu ye ka mam chang li yuang de yu li, de me ku dao ga le jingi, mu men mo. Tai, ma ko li yak dong nam mau su yak ya li le yu, chang yu yuang yu be, me ya lo yang chung. Te ding da, apa mu a mo. Mai yu ya lang ko bo. Ele jing da, apa mu a mo. Yam bo. Ju lang ya lang ko bo, hem le be, jing ni lung piang, ha luk sam tang. Ele jing da, pha li jing li be nge bo. Apu ku kum nge lung. Jing ni bo ma lan da dai, yuang wa men mo. In de bi ju ju wa, in nge tang mo, mengnyak sing sha. Yin be jam mo, unity, tang na mo. Pe yin chang lang, yuang lang lang jing dai. Mo min ma kok do ba, wai ma kha li la li le jing de, mo min ma kok do ba le ni, li lung na sa generation, inya iba eu nam ti ti de aba, mu a mi na khai ba anang de ji asak. Wai ma, mam ba tradition ka de, ini code of law. India ma ma lai ko, world lai ko, chu lai ko, hinang. Hindu, Muslim lai ko, Christian lai ko, chu ini, Buddhism lai ko, Jainism, chu lai ko, lai jing temple, tradition. Ya ba lu dai, mam ba da, yu mam mu am ba, chu nyam lu nyam tho lai ko, chu yes bai lai ko. No, ilai thang ram mam ba culture lu dai, mam ba tradition lu dai, chu ka si lo lai jing, ilai lu, ang da jing be. Pe ni, apa mu ma le dai. Mu men ma la ye bo. Ko lo le bi, ki o le bi. Ye di ki man, saman la sa, ki a sa. Eso nam de. Konyak nam de. Mengnyak sing nam de. Sab ti ki a sa, sab thakibo pare. Hole bi. Kon bi morom ra disturb na kuri ni. Niju niju control kuri bi koi ni. Itu bi jane di ase. Hinang, mamba munyang, mamba matap tap chung mo, mamba sang pho mo, nya bam neng dak, lon bam neng dak, ek lum neng dak, family bi ye ye yo lok chin yi lan tu, sang ne neng dak, sama wang chau ram ba chu le nang, ibu tam lai ko, iba tam lai ko, mam di di lai ko, pe ye, adak lai yi mong bu munya de dai. Mu men ma, mengnyak sing chang nyau. Yin be jam bo, te pe yu bu mai thawa. Mama, attack pa English nga ma de. Attacks, whereas, murders, tu be su se, pang bang tu le dong. History ka ma, mamang chu tau dong. Iba de tai le nai ji li lung na sa. Protect, protect your culture. Lama tradition, iba de, li lung na sa ta, ina ni sau le, jing la le, lu pom ba, lu pom bu lung, ina ni le. Meeting ne she jing nyi we dong. Libe university ya tuba nyi la dong dong. Lai jing ibu bam ta le lung na sa de. Ibu bam ngau jang isu, ngem jang isu, pom isu, chung lai. Chung, ya, Munyak si citizen na, henang Konyak nang, Naga nang, Indian citizen na. Om ma mung bu ji mu ram mu, la yi me, pe ni, la ku yang yo, yam dong kai pa mo, pom ke pa mo, jai, han bi yong bu ma jai bi si bi nang ji. Ji jang ba 2024 mu nyo le dai, mai yang a jo. Te bi yo, henang, jo lo mo, a ba mo, mu nyo ya bi yo bang bang, te bi yo ba ma le ji, state si de khao dong dong, council li khao dong dong, KSU si khao dong dong, ba de. Ni i, i nge sa ni de issue to committee ya kha lo bu. Committee no la ne thang me yang me de, i ju me thang me yang me de, ni yang khao de kha lo bu. Mai yang permanent dang. Yu jang a mung yo mai to dong. Ngau ne yong a nung pen na. Mu me, au na Munyak si sa nung ta nung. Le ba politics ngau dai ba, mu la ye nung. Kai me yung ba ba, sin pu shu wang kau in sin sam mang e. Ngau Munyak si sa, arak ni yang je, arak sap ba dong je, arak sing ba le je, arak u ya je, arak ta de yu je. Ye dang mo. En nai ba, ni Munyak si sa ma te bo bo. Yang bo, pai me dai, sin tap tung sam mang dai, Munyak su bai cham ma, leng be. Pe ni Munyak su ni, ung we ni. Munyak su ni, hinang, ilai, ilung cha ji ga. Konyak sa nang, te be la khai ne dung be, dai hai ka ma mo. Pe ni nam de men de. Amlan, su ye ni be, yong wa dong mai, pai me, yes, bai, au rak pa nong. Sin ding presentation ni bai, hai, be ni. Che da lo le gu me nyung pha ni be ji. Da le nai be. Long live. Happy Aoleang. Thank you.